tekivu tiko kina na noa. Sega wale ga ni a lesia na Kalou na kakana me kania, fruits, nuts and grains. Ka da raica ni a ra bulia tale ga na Kalou na nona vukei keda o koya. Na bulia o koya na yagoda me rau salavata kei na kakana koya nanuma o koya. Okay? Ka da raica tiko na noa, na ibulibuli a cakava na Kalou vei keda, kemuni na veiwekani. Ka ni rarawa ni nikua sa da vakanadakuya o keda ko na kakana ko e rau veiganiti, ko veisotari vakavinaka kei na ibulibuli ni gusuda kei na batida. Ka da lai vakayagataka tiko vakalevu o keda na kakana ko e dodonu me vakayagataka e dua o koya e vaka oqo na ibulibuli se na design ni batina. Ka ni rarawa ni sa da sotava kina vakalevu na mate ena keda maliwa. Ka na taro dau tiko vei keda vakalevu. Taro dau tiko vei keda vakalevu na mate. Cava beka e vakavuna tiko na mate? Levu na gauna dau taroga o keda, cava beka e mate kina? Cava vuna na mate? Kemuni na veiwekani, kila ni eda na sega ni rai vakayawa, eda na rai ga ena loma ni vosa oqo na mate e tiko kina na isau ni taro. Ka da raica ena loma donu ni vosa oqo na mate se na death, e tiko ga kina na isau ni taro, na ka koya e vakavuna na noda mate, oya na kakana keda kania. Ni bera ni da na lai raica yani na ulutaga eda na veitalanoa kina na yakavi nikua, na matavuvale ni mate ka kovuti ena cardiovascular disease. De dua me da na raica mada ga yani vakavinaka, vakamatata, na iwasewase ni kakana e tolu. Kakana kece o kania, e tolu na iwasewase lelevu ni kakana, se na three major components ni nutrition. Kakana kece oqo ratou na major components. Kena imatai na carbohydrates, kena ikarua na proteins, kena ikatolu na fats. Me vaka da kaya tiko, oqo na iwasewase lelevu, major components. Sega ni wili kina oqo ira na, se dua tale na yaca era kilai kina ira oqo, ira na macronutrients. Sega ni okati kina ira na micronutrients, ira na ka vaka na vitamins, na minerals, bibi ki na yago, ia e gadreva ga vakalalai, in tiny amounts, gadreva kina na yagoda. Oqori na iwasewase ni kakana e tolu, ka sa da raica oti, tolu na iwasewase. Ia na Kalou ena nona vuku, nona biuta vata o koya na kakana oqo mai na were, fruits, nuts and grains, e sega ni biuta o koya vakaveitalia. Nanuma tiko, na diet e solia o koya, e sa nakita o koya me veisotari vakavinaka, me veiganiti kei na design e cakava o koya i yagoda. Na ituvatuva se na ratio e vakayagataka na dauveibuli, da raica ni sega ni cakava tu vakaveitalia, vakasabalia o koya. Na carbohydrates, e bulia o koya me tiko kina e rauta e 80 na pasede. Na proteins, tiko kina e rauta e 10 na pasede. Okay? Na fats, okay? Na kakana koya e bulia na Kalou, natural foods. Natural foods have about 80% carbohydrates, 10% proteins, and 10% fats. Okay? Oqo na ituvatuva, oqori na ratio e bulia tu na Kalou ena kakana koya e nakita o koya me da vakayagataka. Okay? Ka ni da raica vakatotolo ga na yakavi nikua, e tiko na inaki vinaka na Kalou. Sa rauta me 80 na pasede na carbohydrates. Baleta na carbohydrates o koya na primary fuel. O koya na waiwai uasivi taudua me cici kina o koya na creator's masterpiece qo, na misini cecere qo koya e bulia na Kalou. Cava na primary fuel? Carbohydrates. Ka vakatara na Kalou me 80 na pasede. Proteins, na yagomu gadreva wale ga rauta e 10 na pasede na proteins. Proteins, vei dua sa, ka na kakana e bulia na Kalou, e tiko tale ga kina rauta e 10 wale ga na pasede na proteins. Okay? Ka proteins, na cava na vuna e lailai kina? O koya ni sa da yacova mai na adulthood, sa da matua mai, sa sega ni gadreva sara vakalevu na yagomu na proteins, ni vakatautauvatataki kei dua e se qai tubu tiko. Kakana e bulia ko na dauveibuli, tiko wale ga kina e rauta e 10 na pasede na proteins. Na uro, na fats, Tiko tale ga kina na kakana bulia na Kalou e rauta ni 10 na pasede na uro. Ka uro oqo sega ni o koya na uro ca, ko vaka na me sa vaka me rerevaki tu ni gauna nikua. Oqo na uro vinaka, healthy fats, good fats. Okay, eda na qai veitalanoa kina ena noda veitalanoa tiko. Me rawa ni vakamatatataka vei keda na ka eda veitalanoa tiko kina oqo. Vakamatatataka vei keda, eda na raica mada na ituvatuva toka e matada. Oqo na kena ivakaraitaki ni 80-10-10 ratio, koya e nakita na dauveibuli ena kakana mai na were. Da raica toka na apolo, vakacaca, e? 80-10-10. Apolo, rauta ni 91 na pasede na carbohydrates, 8% fat, 1% protein. Da raici iratou kece na kakana kece ratou toka qo, ratou viavia rauta toka na 80-10-10. Nikua ni da ka ni rarawa, kemuni na veiwekani, sa sega ni vakayagataki vakalevu o ratou na kakana oqo. Dau kena ivakadinadina, ni da dau lako, au dau, kevaka au lai kana ena dua na valenikana, au dau vakaraica na ka e dau vo vua na nodra veleti. Au dau raica ni levu na gauna sa biu mai na steak beka, na yaloka, vica toka na tiki ni tomata, vica na drau ni letisi toka vaqo. Ena dau vo kece o ratou oqo. Tomata, o ratou oqo ko ratou na oti, se dau ni vo. Okay? Ka kena ibalebale yani o koya oqo o koya e laukana tiko vakalevu. Ia da raica na ratio e tiko vua, sa dua sara ga na ratio e duidui. E sega ni salavata kei na ratio 80-10-10 koya e biuta na Kalou vua na kakana mai na were, o koya e veinaniti ka veiwekani vakavinaka kei na yago koya e bulia na Kalou. Na noda veitalanoa tiko na yakavi nikua kei na veivoniboni oqo, eda na raica tiko na revurevu ni noda vakayagataka na kakana taudaku ni 80-10-10. Nikua sa vakayagataki vakalevu me vaka da raica tu oqo na kakana o koya e sivia kina na cava? Sivia na proteins. Sivia. Nanuma tiko, na yagomu rawa ni vakayagataka e rauta ga e vica? Na yagomu rawa ni vakayagataka wale ga e rauta wale ga e 10 na pasede na proteins. Kakana tiko qo sa sivia. Okay? Qai vakasamataka mo vakayagataka tiko na mataqali kakana vaqo, mataka lailai, siga levu, yakavi. Kila ni nikua, vei keda sa da via matua toka, da dau raica dua na tabana ni veiqaravi vou sa tiko qo ena noda vanua, ya na Fiji cava? Kidney Foundation. Fiji Kidney Foundation. Baleta nikua sa dua na ka na levu ni kidney failure ena keda, ena noda vanua, ena keda maliwa. Ka sa vakaduri na Fiji Kidney Foundation me ratou vakarautaka na vakarau ni veiqaravi vakatokai tiko na dialysis. Kemuni na veiwekani, na levu ni kidney failure tu na keda maliwa na gauna nikua, eda na qai raica yani vakamalua, e vakavu tiko mai na kena vakayagataki vakasivia na kakana, o koya e sivia kina na 10 na pasede na ivakarau ni proteins. Vaka tale ga kina na mate eda na veitalanoa yani kina oqo, na mate ni uto, na tubu ni dra, na stroke, matavuvale ni mate vakatokai tiko na cardiovascular disease. O ratou oqo vakavu mai na kena sivia na kakana uro eda kania. Okay? Me vaka eda na qai raica yani ena vo ni noda gauna ena yakavi nikua. Da raica mada yani na cardiovascular disease. Vosa oqo cardio, kena ibalebale na uto, vascular, kena ibalebale circulation, se na sala ni dra. Kena ibalebale cardiovascular disease, na mate o koya e vauca na nomu uto kei na noda sala ni dra. Ena matavuvale ni mate oqo e okati tiko kina na mate oqo na tubu ni dra. Vata, rawa ni okati me vakarawarawataka vei keda ni tubu ni dra o koya e tinadratou se tinadrau na mate e rua oqo. Mate ni uto kei na mate oqo na stroke. Kena ibalebale ni dua e sa tauvi koya tiko na tubu ni dra, kevaka sa tekivu me tubu tiko na dra, sa na dodonu mo na nanamaki tiko, mo na kila tiko, kevaka o na sega ni na cakava e dua na ka me vukea na ituvaki ni mate e tiko vei iko, io, o na tavutu vei dua vei rau na mate oqo. Sega wale ga ni dua vei rau na mate oqo, vuqa tale na veitiki ni yago e rawa ni na vakaleqai ena vuku ni mate oqo na high blood pressure se na tubu ni dra. Nanuma tiko o koya e tinadratou tiko. Sa dua e tauvi koya na tubu ni dra. Dua na kena complication qo, stroke. Kena ikarua, e rawa ni na lai yaco tale ga me lai vakacacani na nomu sala ni dra, eda na veitalanoa kina ena yakavi nikua ni oti oqo. Rawa tale ga ni na lai tauvi iko na mate ni uto se heart failure. Sega wale ga ni o koya, e rawa tale ga ni na lai vakaleqai na tubu ni dra, e rawa ni na lai vakaleqa. Dua na ka e vakaleqa vakalevu tiko na noda ivi se na noda kidneys. Kei me balea dua na ka levu na mate oqo, na mate na tubu ni dra. Me vaka sa da kaya oti tiko, na tubu ni dra e rawa ni da okata me tinadratou kece na mate oqo. Ira na vei complications kece sa da raica tiko qori ena noda screen. Na tubu ni dra e sa i koya na mate o koya e rawa ni da okata me tinadratou. Ke me balea ni dua sa tauvi koya tiko na tubu ni dra, sa na dodonu me na qaqarauni. Okay? Ka dua na ka na levu ni tubu ni dra e tu ena keda maliwa. Sega wale ga vei keda na tiko ena vanua ni veivakacakacakataki, vei ira na wekada ena noda veikorokoro. Au kila vica na yabaki sa oti au a tiko voli mai Vanua Levu, na tikina o Tawake. Au nanuma de na vanua oqo me na galala kina na tubu ni dra. Dua na ka na levu ni tubu ni dra veitauvi tu vei ira mada ga na wekada tiko ena taudaku ni vanua ni veivakacakacakataki. Ka sa rauta me levu na veimate, veiwekani, era basika tiko ena keda maliwa. Ka na mate oqo, na mate ni uto, stroke, na matavuvale ni mate oqo, cardiovascular disease, e okati tiko me mate ka ravuravu taudua tiko vakalevu ena keda maliwa. The number one killer, ko na mate, matavuvale ni mate eda veitalanoa tiko kina ena yakavi nikua. E na vuna eda biuta me matai ni ulutaga eda veitalanoa yani kina, na mate, matavuvale ni mate, cardiovascular disease. Na vuna e sega ni rai rawa tiko kina ni vukei vakavinaka na mate, kemuni na veiwekani, baleta e levu na gauna, baleta eda raica ni cava? Sa dua na ka na levu ni veiqaravi e yaco, e ka ni rarawa ni levu na gauna e lai tovolei tiko ga me vukei na symptoms, okay? Ka bibi meda na vakataroga se cava na ka e vakavuna tiko na leqa, okay? Na cause of high blood pressure. Rather than trying to take a pill me rawa ni vukea wale ga ena dua na gauna lekaleka, short term, na nomu tubu ni dra. Baleta ni da raica ni sa dua na ka na levu ni na health centers and they are doing a great job. But ka ni rarawa, kemuni na veiwekani, they are not addressing the root cause. E na vuna baleta ni sega ni address taki na root cause, e lai vakavuna me sega ni vukei rawa kina na mate oqo se tarovi kina na mate. Ka dina ga ni wali toka beka ga ena dua na gauna lekaleka, short term, na tubu ni dra, ia e sega ni address taki vakadodonu na ka e vakavuna. Na vuku o Solomoni tukuna vaqo o koya ena Vakaibalebale na wase 26 tikina e 2. As the bird by wandering, as the swallow by flying, so the curse causeless shall not come. Au kila ni matata oya vei keda se vaivei. Na vei curse kece, na veitauvimate kece, e sega ni dua na curse e cava? E causeless. Every curse has a cause. Baleta ni sega ni matata ka da dau lecava na tiki ni Vola Tabu oqo, kemuni na veiwekani, sa dau lai yaco gona kina me lai yaco mai vei keda na vakanananu ni dua e tauvimate, sa dau lai sema ga yani vata kei na cava? Vata kei na vakatevoro. Sega, baleta o koya oqori ya na ko na qele eratou lai teitei tiko na ya, sega ni kedratou ya. Sega ni kedratou qele, eratou lai sumuta. Sa rauta me qai ratou lai raici koya na luvena sa qanivi lo tu na matana. Sa davo tu, e moku. Levu na veitalanoa vakayavutaki ena lecaika kei na butobuto e tu ena keda maliwa, baleta ni sega ni matata vei keda na ka e kaya na vosa ni Kalou, the curse causeless shall not come. E sega ni lai mate ni uto e dua baleta ni sova na kena yaqona. It just doesn't work like that. Ia na vakanananu oqo e convenient upon the ignorant soul. Ni da lecaika e convenient, na marautaka na mataqali vakanananu, me da lai beitaka na sova yaqona, me da beitaka na cava tale. Sega, baleta ya dua na ibulubulu makawa tiko i kea. Nodratou yavu o ratou na noqu qase ya. Levu na mataqali veitalanoa vaya tu ena keda maliwa. Sega ni kila tiko ni vei curse kece, koya e mateni tou ya, e mateni tou sara tu ga vakadodonu. Baleta kevaka ena matata vei keda na cause, na ka eda raica tiko qo kemuni na veiwekani. Kevaka ena matata vei keda na cause, io, e dua na ka ena kauta mai vei keda. Once you understand the cause, then the next step, mo na accept-taka o iko ni cava? Ni nomu na responsibility mo veisautaka na nomu ivakarau ni bula. Io. E ya na vuna e vinaka vei keda meda lai beitaka o Talevu, meda lai beitaki Tutu, meda lai beitaka na yavu makawa. Levu na veika va, levu na gauna da lai beitaka na batabata. Oi, qo sa mate ga ni batabata. Dau levu nona batabata, curumi koya na batabata. Dau levu nona lai qoli. Baleta ni sega ni dua vei keda rawa ni cava? Rawa ni veisautaka na batabata. Se cava? E? Ya na vuna e convenient vua na tamata e lecai ka me dusia e dua tale na ka, baleta sega ni matata tiko vua that every curse has a cause. Okay? Sega ni mosi na ulumu baleta ni dua e sovara tiko na dua na yaqona. Okay? Laivi koya me sovara tiko na kena yaqona, ena oca. Kevaka o kila na nona ivunau na Kalou, na nona lawa, koya e vauca na cakacaka ni yago. Okay? Sa vinaka. Raica tale mada e dua na tikina ka vaqo, Jope, Jope 29, tikina e 16. The cause which I knew not, I searched out. Okay? Ena noda tiko vata vakavuli ena loma ni tolu na macawa oqo, eda na vaqaqa na veika e vakavuna na mate, koya eda sega soti tu beka ni matata vei keda. Ena noda sarava ga, vakamuria ga na we ni ligana na Dauveibuli, ena nona biuta vata na tiki ni yago uasivi cecere, oya na yagoda na tamata. Da raica mada yani na veika e laurai mai na yasana ni nutrition, o koya e vakavuna na matavuvale ni mate oqo, tubu ni dra, na mate ni uto kei na stroke. Na contributing factors. Okay, levu na ka e vakavuna. Ia tou raica tiko mada ga oqo, ni na toso tiko na noda vuli, eda na lai tara yani levu tale na ka ko era veivuke ena kena lai basika na mate oqo, na tubu ni dra, mate ni uto kei na stroke. Raica mada yani na veika e vakavuna. Rua na ka era kaya na dau ni vakadidike ni vakavuna. Kena imatai, na vosa tiko qori, atherosclerosis. Kei na ikarua, na kena dau lai yaco me vavaku se me cevata se sosoko na noda dra. Increased blood viscosity, increased blood thickness. Qori na ka e rua eda na veitalanoa kina mai na yasana ni nutrition, koya e laurai ni lai vakavuna vakalevu na mate oqo, tubu ni dra, mate ni uto, kei na stroke, kei na veimatavuvale kece tale ni mate o koya era okati mai ena matavuvale oqo, cardiovascular disease. Da na raica mada i liu na imatai ni ka e nanumi ni vakavuna, oya na vosa oqo atherosclerosis. Na vosa oqo atherosclerosis, lako ga mai na rua na vosa, athero, kena ibalebale na noda sala ni dra, sclerosis, kena ibalebale sa lai yaco me kaukauwa se vadu, hardening. Okay. Na cava na atherosclerosis? Atherosclerosis, na kena dau lai yaco me rabailailai. Ni gauna e sucu mai kina e dua, e savasava vinaka na nona loma ni sala ni dra taucoko. Savasava vinaka, sega wale ga ni savasava vinaka, qai wadrega, elastic. Elastic. Okay, savasava vinaka, qai elastic. Baleta me gauna e tuki kina vaqo na uto, e rui bibi vua na noda sala ni dra me elastic. Baleta gauna e lako mai kina na nomu uto me tuki mai vaqo, me rawa ni na lalaga nomu sala ni dra, me rawa ni absorb taka o koya, me rawa ni stretch vakalailai o koya. Okay? A rui bibi vua na yagoda. Ia, na ituvaki ni mate oqo na atherosclerosis, na ka e dau yaco, sa dau lai yaco me matai, me rabailailai, se qiqo. Sega wale ga ni qiqo, sa lai yaco tale ga me vaka e stiff, se kaukauwa na lalaga ni nomu sala ni dra, ka ena kena toso tiko na ravuravu kei na kakana ni mate oqo, sa rawa ni yaco tale ga me lai sogota vakadua na loma ni nomu sala ni dra. Plugging up of vital arteries. Okay, karua ni ka bibi oya. Me vaka da raica toka na iyaloyalo toka e matada, da raica oqo ni cava? Savasava vinaka o koya oqo. Da raica i ke sa tekivu na matai ni process, fatty streak. Sa tekivu basika vaka oqo. Sa da lako tiko, sa raica oqo sa via dua na iwase levu sara sa tasogo. Koya oqo sa lai tasogo levu sara. I vei vei iratou oqo, kevaka mada eda taroga, eda raica toka na iyaloyalo oqo, rawa ni da vakanananutaka ni na vakavuna na tubu ni dra. O koya savasava tiko oqo, se o koya na kena iotioti oqo. Au kila ni na rawa ni da na duavata, baleta ni sa vakalatilati tu vaka oqo, sa na lai vakavuna me na tuki vakakaukauwa o koya na uto, se vakalevutaki na pressure, baleta me na rawa ni dua tiko ga na ivakarau ni veidrodrayaki ni dra ena loma ni yagoda. Na yagoda na sega ni vinakata o koya me lutu sobu na ivakarau ni tubu ni dra ena vuku ni kena sa mai tatasogosogo. Na nona sa qai cakava na yago, tovolea o koya me compensate, compensatory mechanism na yacana. Sa qai lai vakavuna kina me tuki vakakaukauwa o uto. Ka vakatokai tiko ya na tubu ni dra. Dua tale mada na kena iyaloyalo me da raica vakavinaka na iyaloyalo. A picture is worth a thousand words. Okay? Qori savasava vinaka. Ni vatu vaqori na kena savasava, ena sega ni na tuki vakakaukauwa na uto. Sega, no reason for the heart to increase pressure. Ia ni sa lai tekivu me vakalatilati, me qiqo, me tatasogosogo mai, sa na qori na ka koya vakatokai tiko na atherosclerosis, kena lai yaco me qiqo, rabailailai, kaukauwa, ka rawa ni toso tiko na gauna sa na lai cava? Sa na lai tasogo sara yani vakadua na noda loma ni sala ni dra. I Viti na gauna nikua, laurai ena ivakadinadina ni kena vakayacori na postmortem. Sa tekivu laurai vei ira na gone rauta e yabaki 5, from as young as 5 year olds. Yabaki 5, sa tekivu laurai vei ira na matai ni ivakadinadina, se na matai ni ka e dau laurai ena kena sa tekivu me tatasogosogo mai na sala ni dra. Okay? Yabaki 5, ya vei kedatou e Viti, yabaki 5 sa ra tekivu raica na vuniwai na vakayacora tiko na postmortem examination vei ira na gone. Okay? Sa rauta me sa levu na kena laurai na mate ni tubu ni dra, mate ni uto, kei na stroke ena noda vanua. Ia na taro eda via taroga tiko, baleta ni da vaqaqa tiko, se cava sara mada na ka e vakavuna na kena lai tatasogosogo na noda sala ni dra? Cava na ka e lai vakavuna na kena lai qiqo, na kena lai rabailailai, na kena lai kaukauwa, kena lai stiff? Cava beka na ka e vakavuna? E ya na taro eda via taroga, ka da na gadreva tale ga meda na sauma ena noda vuli tiko ena yakavi nikua. Ka kemuni na veiwekani, na ka e lai vakavuna tiko vakalevu na kena lai qiqo, na kena lai rabailailai, na kena lai vakalatilati tiko, na lai kaukauwa, me na rawa ni lai yaco me na tasogo sara. Oya na ka koya vakatokai tiko oqo na dietary cholesterol. Kena ibalebale na cholesterol o koya lako mai vei? Vua na kakana keda kania. Taro tarava, na cava na cholesterol? Cholesterol o koya e dua na mataqali uro. E vuqa na veimataqali uro e tiko, kemuni na veiwekani, kei na turaga kei na marama. Levu na veimataqali uro, so e uro vinaka, so e sega soti ni vinaka. Dua vei ira na mataqali uro oqo, uro sa da dau rogoca vakalevu ni veitalanoataki, na cholesterol. Okay? Koya, cholesterol ka bibi vua na yagoda. Sega ni kena ibalebale ni dua na ka e sa da dau rogoca vakalevu ka vakavumate, sega ni kena ibalebale ni ka ca. Cholesterol e ka yaga o koya ki na yagoda. Levu na ka yaga e cakava o koya ki na yagoda, na noda hormones, ira na wainimate, chemical messengers ni yagoda. Levu vei ira oqo era buli mai na cholesterol. Lalaga ni noda cells, cellular membranes, era buli mai na cholesterol. Na noda mona, dua na wase levu ni noda mona, na lalaga ni cells ni noda mona, era buli mai na cholesterol. Noda nave, e vakayagataki kina vakalevu na cholesterol. Da raica rawa tiko kina ni ka yaga na cholesterol. Ka baleta ni ka yaga, baleta ni ka yaga na yagoda, me vaka sa da raica tiko qori, tiki ni yago cava e dau buli kina na noda cholesterol? Na noda yate se na noda liver. Na noda liver, noda yate, o koya na main cholesterol producing organ. Ia sega ni o koya wale ga, levu tale na veitiki ni yago e tiko e rawa ni ra bulia tale ga na cholesterol. Ia na liver o koya na, rawa ni da kaya na koro turaga beka ni kena buli na cholesterol. Okay, sa da raica kina ya ni rabailevu sara na veitiki ni yago koya e rawa ni bulia. Ka baleta ni tiko tale, levu tale ga na ka e rawa ni vakayagataka na yagoda me vakayagataki kina na cholesterol, ka yaga ki na yagoda. Vei beka na vanua e kau mai kina na cholesterol, me vaka sa da raica oti tiko, na noda liver, na noda yate, o koya e rawa ni bulia o koya na cholesterol kece ga koya e gadreva na yagoda. Veitalia na levu ni cholesterol e gadreva na yagoda, na nona tuvatuva ko na dau ni veibuli, nakita o koya me rawa vua na yagoda me bulia na cholesterol requirement. Na ka kece ko e gadreva na yagomu me vakayagataki kina na cholesterol, e rawa ni sotava na yagomu ena nona bulia na liver se na nomu yate na cholesterol o koya e gadreva na yagomu. Sa kena ibalebale yani cava? Dodonu meda na kania na kakana e levu kina na cholesterol? Sega. E? Kila kevaka da vakamuria tiko mai na reasoning se na logic ni noda veitalanoa ena yakavi nikua, kevaka sa rawa vua na yago me bulia ka sotava na gagadre ni yago ena vuku ni cholesterol, then really there is no need. Sega ni dua na kena yaga meda na biuta tiko yani gusuda na kakana e levu kina na cholesterol. Kemuni na veiwekani, ena ilesu ni noda veitalanoa ena yakavi nikua, na vanua sara oqo, this is the point. Koya au kaya ni dodonu beka meda na highlight taka vakavinaka na yakavi nikua. Baleta na leqa levu tiko na gauna nikua, na vuna e levu tiko kina na cholesterol, na vuna e levu tiko kina na tatasogosogo ni noda sala ni dra, baleta ni da vakayagataka tiko vakalevu o keda na kakana koya e levu kina na cholesterol, ka lai da biuta tiko yani kina yagoda e dua na mataqali uro na cholesterol, sega sara ga ni dua na kena biological need ena yagomu. There is no biological need. Sega ni gadreva na yagomu e dua na madra ni cholesterol lailai. Ena ivakarau ni kana eda vakayagataka tiko na veisiga nikua, na veikakana kece ga, kakana lewe ni manumanu kece vakadua, kakana dairy foods, lako tale ga mai na lewe ni manumanu, e levu kina na cholesterol. Okay, ka da raica na, me vaka sa da vakadinadinataka tiko na ivakarau ni kana na gauna nikua, oqo na kakana koya sa levu kina na cholesterol. Da raica mada vakatotolo na so na ivakaraitaki ni kakana koya e vakayagataki vakalevu na gauna nikua. Da raica na skim milk. Levu era via kauwaitaka mera bulabula vinaka, sa ra sega ni vakayagataka na full cream milk, era lai vakayagataka na skim milk. Ia, ka ni rawa ni tiko tale ga kina na cholesterol. Cottage cheese, veimama na bilo, tiko kina e rauta ni 24 na milligrams na cholesterol. Ice cream, dua na kakana eda dau marautaka vakalevu. Okay? Vei keda e Viti, eda kalougata baleta na noda ice cream e dua sara tu ga na kena bilo levu. Qai dau ceuki toka vaqo i babana, Cup o Joy. Bilo ni marau. E? Ka levu vei keda e sa cava? Sa da mai volia, we've bought into this lie that I won't be happy, I cannot be happy unless I have a Cup o Joy. Okay? Ni vosoti au niu sa mai vakayalolailaitaki keda tiko na yakavi nikua. 54 na milligrams na cholesterol. cheese, ika, lewe ni manumanu, vuaka, toa, ura, na dromodromo ni yaloka, egg yolk, na liver, da raica ni levu taudua kina na cholesterol. Okay? Ka da raica tiko, kemuni na veiwekani, ni ira kece na kakana lewe ni manumanu, wili kina ira na dairy foods, levu vei ira na kakana oqo, na uro oqo, na cholesterol. Kakana mai na were, da raica tiko, cholesterol is found only in cava? Animal products. Vakacava na kakana mai na were? Kakana mai na were, sega ni dua na ituru, not even an ounce of cholesterol. Wili kina na kakana uro mai na were me vaka na niu, na avocado pear, okay, dina ni ra kakana uro, but they have good fats. Okay, eda na qai veitalanoa yani kina vakamalua ena vuku ni good fats. Ia, sega ni dua na cholesterol. Kena bala, levu na gauna eda dau lomaleqataka na niu, eda dau beitaka na niu. Niu, kemuni na veiwekani, nikua na vakadidike sa raica that coconut and coconut oil is really the food for the gods, kaya ra kaya. Kakana cecere. Ka da raica tiko oqo, kemuni na veiwekani, ni ira na kakana oqo, oqo gona ira na dietary cholesterol, na cholesterol koya e lako yani kina yagoda mai na kakana keda kania. Okay? Era raica o ira na daunivakadidike, o ira na cardiologists, o ira na vuniwai ka ra kenadau ena uto. Era raica o ira ni sega ni vakavuleqa vakalevu, sega ni vakavuleqa na cholesterol o koya e bulia na yagomu. Era raica o ira ni tiko e dua na duidui, a vital difference, mai na cholesterol o koya e bulia na yagomu kei na cholesterol o koya e lako yani vua na kakana iko kania, ka na duidui e laurai ena kedrau ituvaki se na kedrau structure. Qori na ka o koya e vakavuna kina me lai vakarerevaki ka vakadomobula o koya oqo ena nona curu yani ki na loma ni yagoda. Na mataqali cholesterol o koya e bulia na yagoda ka yaga ki na yagoda, e laurai vaqo ni o koya na kena pack-taki, e tightly packed o koya. Tightly packed. Ka vakayagataki tiko kina na vosa levu vei keda sa na dau rogoca beka vakalevu, HDL cholesterol se high density lipoprotein. Kena ibalebale o na cholesterol, kena ibalebale ga ya o koya e tightly packed. Okay? E a ko na cholesterol o koya e bulia na yagoda. Ni o vakayagataka tiko na cholesterol mai na kakana, lewe ni manumanu, ice cream, sucu, yaloka. Okay? Ni o vakayagataka tiko na cholesterol mai na ka oqo, kemuni na veiwekani, na kena duidui o koya oqo, o koya e loosely packed. E sega ni pack-taki vakavinavinaka. Kena vosa vavalagi levu vei keda sa na dau rogoca tiko, LDL, low density lipoprotein. Low density lipoprotein cholesterol, kena ibalebale ga ya o koya e sega ni pack-taki vakavinaka. E tayana, e rawarawa na kena tayana. Okay? Ena loma ni yagoda. Na yagomu e kila vakavinaka o koya na kena duidui. Ka ra raica o ira na dauvakadidike, o ira na cardiologist, ni o koya na cholesterol o koya e lako mai na kakana lewe ni manumanu, o koya e loosely packed. Oqo o koya na cholesterol o koya e vakavuleqa tiko. O koya na cholesterol oqo ni gauna e curu yani kina o koya ki na nomu sala ni dra, ena sega ni na lesu tale mai o koya, o koya na curu yani o koya na loma ni sala ni dra, oqo o koya na sala na cholesterol o koya e dau lai yaco me vakalatilati ena nomu loma ni sala ni dra, me vaka sa da raica tiko mai ena vica na kena iyaloyalo sa oti. Okay? E a na duidui e tiko. Se na duidui e tiko mai na cholesterol ko keda kania kei na cholesterol koya cava? Koya e bulia na yagomu, e duidui na yagomu, e kila vinaka o koya na kena duidui. Kemuni na veiwekani, e sega ni vakavuleqa na cholesterol koya e bulia na yagoda. Na cholesterol koya e vakavuleqa tiko, na cholesterol koya e lako mai vua na cava? Na kakana lewe ni manumanu keda kania tiko. Okay? Ka koya oqo na ka e vakavuna tiko vakalevu na leqa ena keda maliwa. Ni da se tiko ga ena vuku ni vakanananu ni cholesterol, Vica tale na ka sa ra qai, vica tale tiko na kakana e rawa ni ra lai veivuke tale me vakalevutaka na cholesterol, na level ni cholesterol, se na low density lipoprotein, LDL cholesterol. LDL cholesterol na dau vakatokai tu na bad cholesterol. HDL, ko na ka e bulia na yagoda, tightly packed, dau vakatokai the good cholesterol, cholesterol vinaka ko e bulia na yagoda. Okay? Ka ena vo ga ni noda gauna tiko qo, otioti ni noda vica na miniti oqo, meu na vakaraitaka rawa vei keda e dua tale na ka o koya e dau lai veivuke ena kena vakalevutaki na levels ni cholesterol e yagoda, ko na cholesterol ca. Ia kemuni na veiwekani, na kena vakayagataki na kakana oqo na suka. Kakana kamikamica. Suka. Sa levu mada na noda kakana, kania na kakana lewe ni manumanu. Da raica mada na ivakatakalai vakarau ni kana sa tu na gauna nikua. Sa oti oya, sa qai levu tale na noda kania na kakana kamikamica, na suka. Ice cream, na juice, na Tang, na trifle, na cava soti. Okay? Eda dau marautaka, levu tale kina na suka. Qori kemuni na veiwekani, sa qai lai kuria, sa qai vakalevutaka tale na levu ni loosely packed cholesterol. Ko na cholesterol o koya ena lako yani ki na nomu loma ni sala ni dra, ka na sega ni biubiu tale mai o koya va na nomu loma ni sala ni dra. Ena lai tekivu me na kakabi o koya. Cholesterol koya bulia na yagomu, sega ni lai kakabi o koya. Cholesterol koya lako mai na kakana lewe ni manumanu. Dairy foods, ice cream, cheese, yaloka. Kemuni na veiwekani, qori o ira na kakana koya era na lai vakavuna me na kakabi. Sa qai o gunu suka tale vakalevu, sa na qai vakalevutaka sara o koya na ivakarau ni cholesterol. Noda gauna sa mai toboki keda koso, kemuni na veiwekani. Ni mataka au via sureti keda tale, da vakatotolo tale mai, eda na mai, sa da tekivu raica yani vakamalua na revurevu kei na vakacaca ni ka e cakava o cholesterol ena yagoda, me rawa ni vakavuna na tubu ni dra, ka se da bera ni lai raica sara yani na cava na vuna me lai mate ni uto sara kina e dua ka stroke kina. Ni mataka eda na raica, sega wale ga ni tubu ni dra, ena rawa ni yaco me na basika, na mate ni uto, ka yaco tale ga kina na mate oqo na stroke. Vinaka vakalevu, sa na kerea me rawa ni cabo dua tale na noda masu. Keimami vakavinavinaka tale vakalevu vei kemuni na Tamai keimami vakalomalagi, na neimami Kalou vinaka. Vakavinavinakataki tiko na isolisoli ni bula. Vakavinavinakataki tiko na Yalomuni na Yalo Tabu, rawa ni tiko vata kei keimami, ka vakavukui keimami, ka vakararamataka tiko na lomai keimami. Vinaka vakalevu na ituvatuva cecere ni tiko bulabula e tu ena nomuni vosa. Vinaka vakalevu Turaga ni sa rui tuvatuva rawarawa. Vinaka vakalevu Turaga ni tuvatuva ka na vakatakila ka vakacaudreva ena neimami bula vakayadua na isolisoli cecere ni bulabula vinaka. Ni mai tiko vata kei keimami, vakalougatataki keimami tiko ena neimami vakanamata tiko ki na isoqo ni tarava. Jisu, neimami isoro, neimami vakabula.